Tele Aruba, na Pos Chikito. Un feliz nochi, televidente. Bon bini na Telenoticia. Awe ta djabièrnè 6 di sèptèmber. Ami ta Angie Derks i nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, promé ku disidí pa habri frontera aéreo ku Venezuela, mester aklariá e situashon di rekonosementu di Nicolas Maduro komo presidente elekto di elekshon presidensial ku a kaba di pasa, segun promé minister di Aruba. Ademas, grupo di taksistanan ta konsiderando pa bai kuminsá un kaso den korte pa asina haya oido for di minister di transporte ku ainda, segun e taksistanan, ta ignorando nan petishon. Tambe, hóbennan ku ta siguiendo e trayektoria di Sociaal Vormingstraject a duna un prestashon pa asina mayornan por wak tur loke e trayektoria aki ta enserá. Ademas, Aruba su nòmber a resaltá durante festival di kuminda na Colombia, esta Bogotá Eats. A presentá e platonan mas sukulento ku shèfnan renombrá ta prepará den restorantnan di Aruba. I den internashonal a prosesá Colt Gray, e akusado ku a mata kuater persona den un tiroteo na un skol na Georgia, manera un adulto. A transferí Gray pa un sentro di detenshon na Gainesville, Florida, pendiente su kaso. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Durante konferensia di prensa di gobièrnu a E pregunta ser hasí na Prome Minister di Aruba tokante e situashon di Aruba su frontera i Venezuela. Manera ta konosí, e situashon na Venezuela último ainda ta un poko difísil i Prome Minister Wever Croes ta menshoná ku aunke Aruba ta kla pa habri frontera ku Venezuela, e situashon pa ku e rekonosementu di Presidente Maduro mester wòrdu aklariá ainda. Prome Minister Evelyn Wever Croes ta amplia. Mi ta hopi preokupá pa mira e desaroyonan, e espesialmente ora nos ta papia di violashon di derecho humano. E kos ei ta ta tin mi hopi hopi preokupá pasobra asina serka i nos sa ku tin hopi famianan akinan ku ta sufri bou di e sirkunstansianan einan. Lamentablemente e elekshon na Venezuela no a trese mas klaridat i e no a trese un trankilidat den e komunidat ainda i bo ta sinti akinan tambe. Akinan na Aruba nos a bin ta invertiendo den nos fronteranan, den fortificacion di nos fronteranan ya algun aña. Nos haya asistencia di Hulanda tambe di esaki, di sigur diesun miyon florin desde 2019 pa awo, pa nos traha riba fortificacion di nos fronteranan. Keme nos fronteranan ta fuerte, nan ta fortifica. Si nos mester habri frontera bek, nos ta cla pa esaki, nos ta cla pa e reto. Claro, tin algun trabou pa haci ainda, den liñanan grandi nos ta cla. Sin embargo, nos mester warda si e situacion na Venezuela stabilisa su mes. Nos ta parti di Reino, Reino ta parti di Union Europeo, nan a asumi e posicion cu ainda nan no ta reconoce señor Maduro como presidente, di biaha pasa a caba y awo ainda tanten ke no duna e publicidad, claridad den e actanan di e urnanan. Pues ku esei nos mester un counterpart pa negoshá kuné na Venezuela i nos no tin awor aki. Ke men e ta un tema delikado diplomátikamente, den relashon internashonal i den e tema di derechonan humano, pero espesialmente e preokupashon ku nos ta sinti aki. Ami lo ke pidi e komunidat venezolano na Aruba poko pasenshi pa e situashon aki stabilisá. Esaki no ta e miho momento pa bo habri e frontera tampoko. Nos tin ku warda e situashon polítiko ayanan stabilisá. Pa e ora nos komo gobièrnu por drenta den negosiashonnan bèk i asina bo por yega na konkretisá e reapertura di frontera. Mi tin ku bisa, manera mi a bisa desde e komienso, nos no ta den guera ku Venezuela. Pues bo no por mantené e frontera será ilimitadamente. Bo tin ku yega na un momento ku bo ta habri e frontera bèk. Nos bisa nos mester e tempu pa nos prepará nos mes bon. Nos ta bon prepará awor akinan. Awor nos mester yega na bon palabrashon. Nos a habri e frontera marítimo un di mei aña pasá, basá riba bon palabrashon i e ta funshoná bon. Nos no tin muchu problema kuné. E no a trese desaroyo ekonómiko ku sektor komersial a kere ke lo a trese, pero e den todo kaso e ta habri e posibilidatnan t'ei. Sinembargo, e buelonan direkto ku Venezuela, esei nos tin ku yega na bon palabrashon ku Venezuela tokante di nan i e situashon aktual ta hasié kompliká. Durante conferencia di prensa semanal Minister Ursell Arends a haci anuncio cu Aruba conoce un pasadia nobo y cu esaki lo ta uno dedica pa cuido di nos adultonan mayor. Stichting Ambiente Nobo a ser funda na 2004 pa zuster Filotea y lo conta cu sosten financiero cu lo ta crucial pa garantisa e continuidad di e servicio valioso cu e stichting ta duna. Minister Arends ta sigui elabora. Stichting Ambiente Nobo a wòrdu fundá na 2004, e tempu einanan pa zuster Filotea. Pa último 20 añanan. 20 aña largo nan ta dunando servicio na un grupo vulnerabel cu limitacion den nos comunidad. Mi ta sumamente contento cu nos por aporta pa garantisa continuidad di servicio valioso cu Stichting Ambiente Nobo ta ofrece na grupo di adulto mayor cu ta bishita diariamente. E sosten financiero aki ta crucial, mirando cu nan ta sirbi un grupo di 35 persona, mientras cu tin un lista di espera di alrededor di 14 persona. Cu e alocacion di fondo aki, no solamente nos ta garantisa e continuidad di servicio, pero tambe ta trece alivio pa e gerencia, pa e famia y hasta e mantelzorgers tambe di adulto mayor cu limitacion intelectual. E acercamento aki a nace dia 16 di mei, na momento cu mi a haci un bishita na Stichting Ambiente Nobo, e bishita aki a lanta concientisacion tocante e rol importante cu e fundacion aki ta hunga pa enrikece bida y fortalece e sentido di comunidad di su clientenan. Durante e bishita tambe nos por a combersa riba nan preocupacion y necesidad pa mas personal, sin lubida nan deseo pa brinda nan servicio na mas cliente. E tarea di Stichting Ambiente Nobo ta desplega y ta alinea cu e proyecto di Pasadia, cu nos ministerio a inicia, cu ta enfoca na fortifica e contacto social, cu ta hopi necesario pa e grupo di adulto mayor cu limitacion intelectual. A la vez, e vision di nos ministerio ta pa crea un cadena di cuido pa tur adulto mayor na Aruba, incluso adulto mayor cu limitacion intelectual, pa asina nan tambe tin aceso na servicio necesario pa un mihor calidad di bida. E tarea cu Ambiente Nobo ta desplega ta alinea cu e proyecto di Pasadia di Ministerio, cu ta enfoca pa fortifica e contacto social y bienestar di adulto mayor. E vision di Minister di Asunto di Adulto Mayor ta pa crea un cadena di cuido pa tur adulto mayor na Aruba, pa asina tur hende tin aceso na servicio necesario pa mehora e calidad di bida. Len Maduro y Marianne Laclay Diaz di Stichting Ambiente Nobo ta splica mas den e programa. Cu e fondonan cu nos tambe a ricibi, eigenlijk nos a ricibi caba, di Ministerio di Asunto di Adulto Mayor, nos lo ehecuta un plan di mehoracion pa sigui contribui na un futuro bunita y di oportunidad pa adulto mayor cu limitacion intelectual na Aruba. Ambiente Nobo a wordo estableci door di zuster Filotea na aña 2004, un zuster cu a bin di Hulanda, y su meta principal ta pa duna cuido na hendenan cu limitacion intelectual. Esnan cu no tabata tin ningun caminda pa bay, eigenlijk no tabata tin cupo pa nan ningun caminda, anto el a pone nan tur bou di su hala. Anto na 2018 nos bestuur a wordo bestuur di oudervereniging Sonrisa a wordo approached. Anto nos a wordo pidi si nos kier tuma over pasobra e zuster tabata tin cu bay back Hulanda pa su salud. Anto pa evita cu e stichting a cera, nos a tuma over. Dus e ta cay bou di nos ta cay bou di e umbrella, e capa di oudervereniging Sonrisa, hunto cu Trampolin pa Trabou tambe ta cay bou di e mesun capa. Un bestuur a wordo crea, nos a notarized cos y nos a tuma e reto aki nobo cu hopi amor. Nos ta situa na e post original di polis y brandweer na Santa Cruz y nos meta principal ta pa duna cuido, guia y sosten na adulto mayor cu limitacion, adulto y adulto mayor cu limitacion, pa asina nan cuidadornan por realisa un mihor calidad di bida pa nan. Nos ta bay enfoca tambe mas riba nos clientenan cu ta na cas, cu no tin lugar pa bay y cu nan ta na cas hopi biaha nan so. Anto, esey ta nos grupo, el cual nos ta bay enfoca actualmente, pa asina alivia hopi e peso di mayornan, pero tambe e mantelzorg, pero logicamente brindando oportunidad na nos clientenan, pa nan tambe ta merece un oportunidad pa ta activo, pa nan tin nan propio bida diario, pa nan por crea amistad, pa nan parti social emocional y asina nos por sigui stimula na diferente area pa nan no bay retroceder, sino al contrario, activa nan mes y ta den un ambiente mas saludabel y logicamente cu mihor seguridad. Den un entrevista ku Minister di Hustisia i Asuntunan Sosial, señor Rocco Chong, a elaborá ariba e situashon ku tin aktualmente relashoná ku e klientenan ku a biaha pa Colombia pa rehabilitá i awor nan mester bin bèk Aruba pa sigui e stap aki na Aruba mes. Pero esaki no ta e kaso, mirando ku e organisashon di Colombia no kier laga e klientenan aki bin bèk. Minister Rocco Chong ta elaborá ariba e situashon aki i tambe ariba e kaso den korte ku ta andando ainda pa asina trese e klientenan aki bèk Aruba. Ta asina ku pais Aruba ta manda klientenan tin ora buska kuido den eksterior, den e kaso aki bou di mi ministerio pa e parti di adikshon i salud mental. Promé ku un desishon asina wòrdu tumá, nos tin un indikatiecommissie nan ta yam'é. E komishon aki ta konsistí di spesialistanan ku ta traha den e basis ggz i e specialistische ggz, kende nos ta papia di psicologonan, verpleegkundigen, dokternan, psikiaternan, i anan ta indiká, den e kaso aki na e minister, unda ta e mihó kaminda ku e personanan aki por haña kuido. Obviamente nan ta keda monitoreá esaki i nan ta duna un konseho ora e kuido ei a terminá òf kisas ku un otro tipo di kuido ta mas na su lugá awor aki. I esei ta loke a sosodé, mi a haña un konseho di e komishon aki ku e klientenan ku aktualmente ta na Colombia ku e trayekto di nan kuido lo ta mihó pa sigui na Aruba. I p'e motibu ei nos a informá e zorgaanbieder den e kaso aki na Colombia ku e klientenan lo wòrdu buská i bin bèk segun prosedura, segun e overeenkomst ku nos tin. Sinembargo e zorgaanbieder kier a mantené e klientenan yanan. El a buska un abogado kinan, nan a entamá un kaso, un kort geding, i alabes nan a pidi hues pa pone un imponé un ordemaatregel tambe, es desir pa prevení ku nos por buska e klientenan, i esei hues no a bai di akuerdo, hues a rechasá e petishon ei, i nos klientenan lo bin bèk pronto i nos ta en espera di fecha pa e kaso mes wòrdu tratá den korte. No ta desishonnan ku nos ta tuma krioyamente bisá deskabeyá, Ya caba den pasado na mei nos a bin cu un grupo bek. Tin un plan di cuido individual pa cada cliente. Mi mester bisa cu e grupo cu a bin bek e ta bayendo bon cu nan y pa e grupo cu ta bin bek awor aki ya caba tambe den preparacion tawata tin un un zorgplan y un behandelplan traha pa cada cliente. Algun lo bay Stichting Elezier, algun lo bay Centro Colorado, tin algun ku ta bai ful un otro fundashon pasobra nan tin nan ta handicap tambe, tin algun ta bai Kòrsou, ke men pa kada kliente tin un análisis ta wòrdu trahá dor di e grupo di profeshonalnan aki i nos meta ta pa duna nan e mihó kuido ku nan tin mester di dje. E manera ta conoci, recientemente tabata tin diferente esfuerzonan cu a tuma lugar di parti representante di e taxistanan aki na Aruba pa cu e asunto di Minister Ursell Arends y e proceso pa cu e diferente MB. Awe den oranan di merdia a tuma lugar un reunion entre abogado Desiree Groes y e grupo desgusta di e taxistanan pa asina discuti e asunto andando pa cu e MBnan aki. Pues, un rato despues di e reunion na e oficina di abogado a acerca Sra. Cruz pa asina amplia ariba e desaroyonan y e siguiente pasonan pa cu e asunto aki. Nos ta keda mesun kaminda eigenlijk. Nos ta kontra ainda e MB, e promé MB ku segun nos ta kompletamente ilegal. Despues nos tur a komprondé ku hues a purba drecha esaki, sorry, ku minister a purba drecha e foutnan ku el a hasi den e promé MB. Pero esaki ta trese ainda mas onduidelijkheid pa nos. Pues awor ki ora bo papia di kua bo ta papiando? Bo a traha sierto kambionan Sina grandi den e, ban bisa e di tres MB, pa kambia ful e promé MB, pero tòg bo no ke kita e femesa. Dus e ta keda, ora bo tuma un desishon, a base di kua bo ta tumando e desishon, bo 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 beleid, a base di kua MB awor aki, e ta keda onduidelijk. Dus pa nos ta keda riba e punto, nos ke papia, pero kita e MB for di mesa. Pasobra mi ta kere awor aki nan nos mester mustra, e mester mustra e persona mas grandi, nos ta mustrando hopi dia kaba ku nos ta e grupo di mas grandi i tambe Den tur sentido nos ta mas grandi di kandidat di hende, pero tambe den e manera ku nos ta handle e problema ku tin kinan. A disidí ku nos ta bai tuma un desishon si nos ta bai korte òf no. Pero un bon notisia ku nos a haya tambe den siman ku a pasa ta ku e outobussen tambe a join nos, pasobra ku manera ku boso sa e ta konta pa tur persona ku ta kore un vehíkulo openbaar, no, openbaar vervoer, ku mester di un permiso. Dus na kuminsamentu E manera ku minister a tresé ta komo si fuera ta trata solamente di taksistanan ku chi un problema, pero no ta asina. E lei ta bisa bon kla, e ta bai pa tur grupo, tur persona ku ta deseá di kore pa públiko, ku tin un personenvervoer i mester di un permiso pa hasi esaki, tur nan lo haya e efekto di e kambionan aki. I. E grupo di bus, claro, tambe ta duda kico ta pasando. Door di juist e manera cu minister a trece, a pon, trece duda, pasobra minister constantemente ta verdeel en heers, y awor cu el a bolbe haci atrobe, pero segun nan mes a sinta lesa, nan mes a wak e leynan bon y nan a compronde cu esaki no por y cu e ta bay afecta nan mes tambe. Y p'esey mes nan a join e lucha aki pa nos por haya claridad, pa no mishi cu nan derechonan, cu pa añas y añas nan ta asina ey, sin a papia cu nan, sin a mustra respet na nan pa sinta na mesa cu representantenan di taxistanan y of representantenan di autobus di Aruba. Esaki no a pasa. Es mas, te dia djawe minister no a tuma contacto cu mi mes, cu ta representa un grupo di mas cu 300 taxista y un grupo tambe awor akinan di autobus. Mi ta spera cu minister por sa di respetá esei i por tuma kontakto ku mi. Tur hende sa unda por haña mi, e por manda mi mail, e por dam un yamada. Mi ta semper habrí pa papia ku minister pasobra mi ta kere nos mester yega na un solushon. I kabes duru por no ta yega yun kaminda. Mi ta kere bo mester relax un tiki i ban papia. Pasobra awor akinan bo ta hasiendo solamente problema mas grandi, eigenlijk solamente pa bo mes. Y televidente ora nos bolbe nos lo ta bibo y directo for di e Mega Car Sale Event di Aruba Bank cu tur informacion pa cu e evento cu lo tuma lugar mañan. Tambe lider di mep ta indica con e partido ta preparando pa eleccion 2025. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documenta detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerinan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina ki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, Ban sigui cuida nos cultura, Seitar aportando. Nos Aruba dushi tera, Ban uni y ban yuda, Sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Seitar semper creando, Deporte y enseñanza, Seitar aportando, Cultura p'e futuro. Seitar conservando, isla cu tecnologia, Seitar semper innovando. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Y nos ta pasa mesora pa Andrew Vrolijk, cu ta cana comanda hunto cu e team completo di Aruba Bank. E dia mega a yega. E campaña e venta di benta di auto Mega Car Sales Event a cuminsa caba y Andrew ta bay conta nos con e evento aki ta bayendo. Adelante. Televidente felis anochi, bon bini aki mes na Aruba Bank Camacuri. Felis anochi na abo televidente cu ta bezig ta mirando locual ta trata Telenoticia awe nochi. Nos ta aki mes na Aruba Bank Camacuri pa un solo motibo. Pasobra djasabra awo, esta mañan, ta bai tin e mega car event di Aruba Bank. Y mas cu claro awe nos ta bai hiba un conversacion cu Senior Marketing Officer di Aruba Bank, esta Stephanie Camacho, cu ta conta nos un poco di e mega car event cu a wordo anuncia, si mi no ta era, dos siman atras. Y. Abo, si ya caba busca bo pre-aprobacion, hopi bon, pero mañan tin e evento final cu ta tumando lugar aki. Stephanie, feliz anochi. Conta nos un poco, esaki ta e mega car event di aña di Aruba, sigur. Bon nochi, Andrew, bon nochi, televidentenan y manera cu bo a bisa. Akinan nos ta na nos venue, caminda cu nos ta host nos evento di This is Mega. Nos a anuncia nos campaña desde 2 siman atras y ya, desde cu bo anuncia e campaña aki, e cliente ta scucha nomber di Mega, e car dealers nan ta scucha cu ta Mega, dus tur e triggers nan ta activa y asina e preparacion ta cuminsa. E cliente nan ta cuminsa bishita dealerships nan, e dealerships nan ta cuminsa ya, prepara nan deals nan y Aruba Bank su team tambe ta prepara pa e gran evento di mañan anochi. Aruba Bank Camacuri akinan. Sigur, kico ta locual e cliente por spera na momento cu yega aki mañan anochi? Si, akinan nos tin un primicia di loke cu ta e preparacion, no? Caminda cu tur nan ta prepara un setup algo espectacular, algo great pa e bishitantenan por wak y algo cu ta duna un feeling na e cliente cu e, ja, e ta den un ambiente di scoge su auto y e cliente por expect dus un show, un bunita espectaculo cu luz, musica y un variacion grandi di autonan cu ta disponibel pa e por scoge di dje na e evento aki. Desde e anuncio di evento aki, manera mi a anuncia na inicio, anto tin e posibilidad tambe na cada cliente por a cuminsa busca caba y asina busca aprobacion tambe di biahe cu boso mañan final event, pero ya caba durante 2 siman aki evento ta tumando lugar. Si, e evento e campaña ta activo desde anuncio, desde 26 di augustus, pero bo ta wak toch hopi hende ta warda pa mañan, pasobra na un localidad bo ta haya e presentacion e experiencia aki, cu ta haci'e mega. Claro. Awor aki, mañan ora e clientenan yega, kico ta na momento cu nan scoge, ban bisa nos aki nan den area awor aki di Ultimate Automobiles, nan ta gusta un auto aki nan. Con e proceso ta cana hunto cu nan, hunto cu Aruba Bank, cuminsando na e car dealer, despues cu Aruba Bank mes. Si, e cliente por yega na nos parking lot aki na Camacuri, caminda cu nos lo conta cu participacion di 11 dealerships. 11 dealerships cu nan modelonan cu nan ta ofrece na comunidad di Aruba. E cliente por cana rond, e por wak auto, e por touch auto, den algun caso por sinta den auto, e por scoge su auto. Un biaha cu scoge su auto, e ta un car order di dealership. Di nan nos tin un colega cu ta guia bay paden na e branch, dus na nos Camacuri branch cu ta habri. Nos tin un colega cu ta bay atende cu su intake. Su intake ta tuma lugar, si e cliente bin bon prepara cu tur su documentonan, e lo por sali e anochi aki cu aprobacion den su man. Pensa cu esaki ta su auto, dus e ta reserva e auto tambe na dealership cu aprobacion aki. Bo a menciona algo sumamente importante y ta bon pa abo televidente tambe tene cuenta cu esaki e documentonan. Kico documentonan? Si, e documentonan ta importante, manera cu bisa e prome ta bo car orders, e ta bo escogencia, pero si e cliente bin prepara cu e documentonan aki, e por sali cu su aprobacion, cu ta un ID valido, su rijbewijs, cu ta valid tambe, payslip, e dos ultimonan si bo ta cobra pa luna, of e cuater ultimonan si bo ta cobra pa quincena, un carta di referencia di trabou y si ta aplicabel un permiso tambe valido. Sigur, Stephanie, camara ta pa bo por invita e pueblo di Aruba pa pasa mañan desde inicio y enjoy e momento, cana, den un momento trankil y scoge e auto pasobra bo tin 5, 6 of 7 aña di scoge pa paga esaki y bo tin cu haci den tur trankilidad. Si, correcto. E beneficionan ta hopi, Aruba Bank tin su deal, car dealerships nan tin deal. Esaki ta bo chance pa bo realisa bo auto nobo mañan anochi na This is Mega Aruba Bank Camacuri di 6 or di atardi pa 9 or di anochi. Masha danki, Stephanie, mas claro, nos lo ta presente mañan hunto cu e publico grandi. Thank you. Sigur, nos ta topa mañan anochi. Sigur cu si. Y asina tambe, televidente, sigur, nos ta invita tambe pa mañan aki mes na Aruba Bank Camacuri, caminda ta tuma lugar e Mega Car Event. Mas claro, hunto cu e camarografo Jeremy Vrolijk, ami ta Andrew Vrolijk, nos ta pasa back pa studio, aya mes na Pos Chiquito. Feliz nochi. Masha danki, Andrew. Y tambe, cambiando di topico, dentro di algun luna, Aruba ta bishitando urna electoral pa asina deposita un voto pa politico ariba un lista di partido politico. Den luna di juni 2025, Aruba ta votando pa e siguiente 21 parlamentarionan cu lo ta esnan cu lo ta representa nos tur. Nos di Telenoticia a hiba un entrevista cu e lider di partido MEP, señora Evelyn Wever-Croes, ariba preparacion di partido MEP na caminda pa eleccion 2025, entre otro posibel candidatonan nobo. Evaluá kandidatonan, papia ku nos kandidatonan ku ta riba lista, weita kennan ta sigui, ken no ta sigui, i nan nos a konstatá ku tin sigur un dies vakatura nei riba nos lista. Pues nos a kumsa buska di biaha i e ta bayendo hopi bon, tin hopi interes i nos ta wardando e momento propisio pa e ora nos kumsa lansa nos kandidatonan ku ta den e próksimo simana nos dilanti. Nos ta, si ta dies nos tin ku remplasá i ora nos lo tin den den algun seshon, den algun enkuentro nos lo lansa nan. Esei ta un di nan. Un otro tema ku pa nos ta hopi importante parti finansas. Esaki ta pa bo tin finansas pa bo por bai un kampaña i no ta un kos ku bo ta kuns kuné awor, ta algu ku desde kampaña pasá pa awor nos a keda traha riba nos fundraisingnan. Nos tabata tin rifanan, vários rifa di di plaka kèsh, rifa di outo i awor aki nan nos por bisa nos a yega na e fondo ku nos tin mester pa nos por kunsa ku nos kampaña. E mes ei tambe ta bon pa prepará pa buska e materialnan nesesario. Nos ta den e fase final di establesé nos logo nobo, nos slogan. A base di esei bo ta bai buska bo material e ora. Lo no ta hopi material manera promé ku pandemia, pasobra kosnan a kambia, mundu a kambia. Pero bo mester sierto material pasobra tin hende ku kier wak material tòg, no? Programa di partido, esei tambe ta algu ku nos ta trahando riba dje, identifikando kua ta e puntonan ku nos tin ku bai enfoká riba dje, brainstorm den think tanks manera nos ta yama nan, kiko ta e mihó solushon, esei esei nos no ta asina leu kuné ainda, pero esei nos trahando riba dje tambe. I despues nos ekipo ku ta preparando e kampaña nos ta bisa den bario, Tambe ta preparando, haciendo análisisnan, bo ta weta cifranan, bo ta weta e e cantidad di votonan cu nos tabata tin den cada cada urna, bo por bisa. Anto basa riba esey ta traha un plan cua ta e e barionan cu nos tin cu bay enfoca mas riba dje, etcetera. Ke men, tur esey ta pasando awor akinan y mi ta kere den e proximo simana, eigenlijk nos a pensa na september caba sali cu un actividad di campaña, pero nos no ta sinti cu Aruba ta cla pa esaki. Dus nos ta tuma nos tempo trae cortina pa prepara tur loke nos tin cu prepara, pa nos ta bon prepara. Y importante ta cu semper nos ta keda den contacto cu nos base, cu nos cu nos votadornan. Nos tin cada paso luna nos ta tin reunionnan den diferente barionan, di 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 tur bario na Aruba. Awor aki nan nos a intensive e ta tur luna, otro siman mes nos tin uno na San Nicolas. Ke men i asina bo ta sigui, bo ta den kontakto, bo ta sinti kiko kiko ta biba bou di hendenan i pa nos haya e momento propisio pa nos tin nos aktividat i kumsa lansa kandidato. Kada elekshon ta konosé un kantidat grandi di first time voters, pues esunnan ku lo vota pa promé biaha. E hóbennan aki den hopi okashon no ta komprondé polítika kompletamente i òf no ta interesá den e temátika aki. Nos a dirigí e pregunta aki na lider di partido mep, señora Evelyn Wever-Croes riba e forma ku su partido Lo atendé ku e reto aki den binti 25. Historia y locual nos a haci durante gobernacion, durante bon tempo, durante tempo hopi malo y despues den tempo di recuperacion, e ta e ta papia pa su mes tambe, e ta yuda nos hopi pa habri e e caminda pa e hoben por scucha. Loke ta importante ta sa kico ta biba bou di hobennan, anto e ora purba poco poco pa haci nan consciente con importante ta pa nan eherce nan derecho di voto. Paso anos ta bayendo, bo ta mas vieho ku bo babu, anos ta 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 preparando pa penshun aki un par di aña i nos tin ku tuma desishonnan awor aki ku ta ku anan tin ku bai karga i pa esei nos mester di nan. Dus nos ta purba mas tantu posibel traha ku hóbennan, hóbennan mes ta trese mas hóben serka, skucha kiko ta biba serka nan i a base di esei proponé solushonnan ku bo ta pensa a nan pa nan eseinan ta e mihó solushon. Komunikashon ta keda un un reto, antes E manera bo ta kòrda tabata ta reunionnan di kontakto, reunion públiko ta ta wòrdu yamá. Bo ta yega pone un par di lus, pone un par di stul, tur hende a bin nan skucha kiko kiko ta pasando. Despues el a bai over na radio, korant, bo sa, awo no ta esei mas tampoko. Ta medionan sosial, pero medionan sosial ta den un minüt bo tin ku trese bo puntonan padilanti. Ke men e ta e ta un reto, e ta un reto interesante, sí, mi ta gusta e retonan aki, pasobra kada biaha e ta pone bo ku bo tin ku reinventá bo mes, bo tin ku bin ku kosnan nobo. I esei kada kampaña ta trese e tenshon einanan te na e momento di elekshon. Pero no, e ta un e ta un punto importante ku nos tin ku tene kuenta kuné. Mas aki un rato selebrashon di Dia di Boneiru ta pa rekaudá fondo pa asina drecha Club Boneriano ku ta den un estado deplorabel. Tambe vários logro di studiantenan di Universidat di Aruba den e Student Night Award. Keda ku nos, nos ta bèk mesora. Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba. Djasabra, shete di september, di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na maart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com/mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.82 te cu 5.38%. E kosnan chikito ta lanta mi tur mainta, e aroma di un dia nobo, e maravia di un salida di sol. No komprondé mi robes, mi no ta liber di preokupashon, pero mi sa ku mi no tin tempu di pèrdè. Rekuerdo bonita ta spera mi, tesoro pa diskubrí, pais pa bishitá, un futuro generashon pa guia ku amor. Un man, un brasa, sonrisa ta warda pa sigui forma riba mi kara. Lágrima ta kla pa sigui yuda mi surpasá e retonan inevitabel. Plaser ta loko pa mi sigui sintié i tin un pas mental profundo na otro banda di e porta aki. Esaki ta pa mi, awe, paso tin hopi mas bida pa mi biba. Televidente danki pa keda ku nos. I awe na Marinis Kazerne Savaneta a tuma lugar un presentashon prepará pa e hóbennan mes ku ta siguiendo e programa di Sociale Vormingstraject, esta SVT. Nos di Telenoticia tabata presente pa asina kapturá algun di e momentonan ku e hóbennan a duna e presentashon na e mayornan ku a bishitá e sitio. Siguientemente e mainta di presentashon na Marinis Kazerne Savaneta. E grupo bai bon, esaki ta di tres siman ku nos ta bezig ta draai e trayekto. Nos a kumsa diesnuebe di augustus grupo SVT 18. Mi tin ku bisa ku nos a kumsa ku dieskuater hoben, pero lamentablemente un hobennan kai afó pa motibunan médiko. Dus awor kinan nos tin diesseis, perdon, diestres hobennan ainda hasi nan trayekto. E ta bayendo bon, nan a kabi bai mondi, esei ta algu tambe, ya, algu intensief pa nan, modo di bisa nan ta paden mas, nan ta pafó den solo etcetera. Dus esei tambe a bai bon, nan a drenta bek djaweps anochi nan a drenta bek. I ya, awe nos tin un dia spesial ku nos tin e mayornan ta bai bin kazèrna, nan ta bai wak nan yunan despues di tres siman. Esei ta algu tambe hopi hopi nice pa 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 wak ku e ta un dia tambe hopi ku emoshon ku bo sa nan ta wak e hoben e hoben ta ful kambiá pasobra el a bin ku kabei largo etcetera awe nan ta ful pelá ku tur eseinan i e e parti bunita tambe bo ta wak ku e e famia ta sera atrobe pasobra ku ya e hoben ta ta bon bezig ku e trayekto. E bedoeling di awe ta, manera mi a menshoná, mayornan ta bin akinan, nan ta haña demo di diferente tipo aktividatnan ku e hóbennan hasi, e hóbennan mes a prepará e dia awe. Tambe di nos parti, di e team SVT, e hóbennan ta, e mayornan tambe ta bai haña informashon kiko tur ka pasa, kiko tur tin ku pasa ainda, e diferente palabrashonnan ku nos nos ta bai tin ku e mayornan pa pone bon nota si ta bai bon, hopi bon, laga nos sa, pero si ta bai yendo ménos bon na kas. Laga nos sa tambe asina nos ta riba un liña pa nos por sigui guia e hoben pasobra kon ku bai bin e hobennan mayoria di nan ta bai kas bek i semper ta bon pa bo tin un backup tambe di mayornan pa si if anything nan por informa nos of nan por pusha e hoben tambe ora ku algu no ta bayendo bon. Dus esei ta bai pasa awe tambe ya e hobennan mes nan ta bon bezig nan ta motiva tin di hobennan ku ker a bai kas di a kaba di par di dia kaba nan ker bai kas pero nan a hou vol. I ku mi tin entendí e motivashon ta hopi haltu, nan ta kumsa sera tambe komo grupo tiki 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 mas tambe esei ta parti importante, kumsa motivá otro, push otro. Dus esei ta parti nice tambe pa wak ku kon un hoben ya kaba den tres siman ya ta ya kaba tin kambio den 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 nan komportashon di nan mes dor eseinan, dus esei tambe ta bunita pa pa eksperensiá. E ta bayendo bon, atrobe e stijgende lijn ta esei ta importante, e ta e ta e prome simannan e prome tres simannan ta e parti mas duru mentalmente. Físicamente, anto ya, e kinan ta unda e team bonding tin ku bini wega, unda nan ta bai siña konosé otro na karakter, siña deal ku e kadernan, anto e no ta e promé tres simannan fásil. Ta semper e promé tres simannan mas difísil di opleiding, mas duro. Tur grupo ku nos tin ku nos ta haya nobo konstant dos bes pa aña, semper tin un reto nobo ku nele. Mi no por disidí òf mi no por bisa manera spesifik esaki ta un grupo, so bo por bisa tur ta drenta mesun kos, anto na final nos doel ta pa tin nan na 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 e un nivel ku nos kier nan, ke nos ta marka un liña, ke esaki ta e liña ku nos yega òf surpasá. Nos nos nunka ta bai aim bou di e nivel ei, semper nos ta bai aim pa mas mihó pegá nan aki. I den un entrevista ku presidente di direktiva di Club Boneriano Gregory Goedgedrag a elaborá ku nan edifisio ta den un estado basta malo, den un estado ku no por organisá ningun evento ni tampoko drenta den edifisio pa asina kana rònt. Pa es motibu e organisashon ta rekaudando fondo pa asina por restour'é. Gregory Goedgedrag ta sigui elaborá. Bon, actualmente Club Boneriano ta un ruina, e edificio ta henteramente afgekeurd. Practicamente bo no por haci nada aydenan, su lugar no ta no ta adecuado. Anto nos ta bezig ta buscando e fondonan riba nos mes forsa na uno, pero tambe den exterior y nos ta mira cua ta instancianan den nos pais y den Reino cu por yuda nos. Nos ta calcula den un tres y mei pa cuater miyon dollar. Wak, mi tabata tin un ingeniero cu a un ingeniero cu a duna e conseho, e di, Sa tin ora ta sali mas barata pa bo demolish, traha un nobo cu e standardnan di aña 2024, pero tin un balor historico sentimental, anto esey ta hopi mas importante. Dus e ora nos tin cu evalua con nos por bay haci pa sea demolish parti cu no ta adecuado, lantele di nobo of haci renovacion completo. Cu e tin cu bira un centro, un instituto cu ta laga nos bisa e ta abarca tur e areanan di deporte, e areanan social, area educativo, areanan cultural, artistico, anto tambe historico, pasobra cu e intencion ta pa nos haci un traha un museo cu ta refleha e herencia, p'esey nos a yama e lugar Heritage Center Club Boneriano, pa nos por duna un imagen di e e con nos ta bisa herencia cu nos a ricibi di nos antepasadonan y tambe pa nos por duna un un refleho tambe di e e mezcla di con e Rubiano cu e Boneriano y e otro islanan a a uni y forma e comunidad. Ayer anochi a reconoce un grupo di studiantenan di Universidad di Aruba cu a logra contribui den e parti academico y Aruba en general. Su En Lee, interin rector di Universidad di Aruba, a comenta cu cada facultad ta haya un chance di vota y nomina un studiante pa participa den e Student Awards di Universidad a base di nan contribucion den e parti academico como tambe desaroyo personal y comunidad. Su En Lee ta labora mas. Nochi nos ta kinanan pa eigenlijk pone nos studiantenan ku a bai un extra mile den e spotlight. Es decir ku awe nos tin student ambassadorsnan ku a representa programanan y tambe e offices and centers ku durante e aña academico ku a kabi pasa a a kontribuí mas di e parti akadémiko. Es desir, ora nos bisa esei, ta ku parti akadémiko naturalmente ta hal bon seifers, noem maar op, pero na e na awe nan ta kontribuí na komunidat, nan a representá Universidat di Aruba, nan por ta a yuda nan nan kolega studiantenan tambe pa pusha nan pa nan tambe por por ta Den nan lèsnan bai dilanti, ke men motivá nan den un manera òf otro, ke men eseinan tambe ta importante pa nos wak no solamente nos parti di kiko nos ta hasi den e classroom den e sentido di nos seifersnan ku nos ta hal, pero tambe e parti di kontribushon na nos komunidat. Kada programa, dus nos tin e fakultatnan, den e fakultatnan di programanan kada un di nan a haya e oportunidat pa por a Nominá un persona, un studiante, na e parti akadémiko, pero tambe wak kiko nan a kontribuí na e fakultat, na e universidat i tambe na komunidat. Ke mene ora bo no ta wak solamente lokual nan ta hasi pa bai dilanti, pa nan terminá nan estudio, sino tambe kiko nan kontribushon ta den un, bo bisa, un broader sense of the word. Nos por wak bisa nan kontribushon pa nan nan personal development, pero tambe pa un, nos ta bisa pa ta un role model pa e otro studiantenan, kontribuyendo na komunidat, por ta nan ta voluntario, nan ta hasi mas di lokual ta wòrdu expect di nan komo studiante. E aña aki Aruba ta presente un biaha mas na e festival di cuminda Bogota Eats, Bou guia di Jordan Schlipken, director di Aruba Tourism Authority pa Latinoamerica, a trece dos chef renombra pa prepara cuminda cu Aruba ta ofrece na su bishitantenan. Chef Irvin Cruz y chef Ever de Peña a demostra e gastronomia mas suculento cu ta prepara den restaurantnan aki na Aruba, manera keshi yena, kroket di cabaron cu curry y hopi mas. Mester bisa ku Aruba su nòmber a keda bon posishoná meimei di esnan ku a bishita e evento. Nos kolega Angie Camila Jimenez di Noticias Caracol a reportá for di Bogotá, Colombia pa Telearuba. Hola, los saludo desde Bogotá, Colombia, porque acá vivimos un festival gastronómico, se llama Bogoit. Son 30 de los mejores restaurantes de la ciudad que se reúnen acá para ofrecer sus mejores platos. Y también Aruba está presente, llega con sus chefs invitados para mostrarnos esos sabores internacionales. Jordan, bienvenido a Noticias Caracol y cuéntenos qué podemos descubrir acá de Aruba desde Colombia. Angie, gracias por estar acá. Bon bini, bon tardi pa tur hende di Aruba. Acá estamos, la Autoridad de Turismo de Aruba, estamos por segundo año acá en la Feria de Bogotá Eats. Es una feria gastronómica en la ciudad de Bogotá, donde estimamos más de 50 mil personas visitar a esta feria gastronómica. Aruba es mucho más que playas, Aruba también tiene una gastronomía increíble y hoy tenemos esto para mostrar a todos los colombianos. Bueno, y como Aruba es más que playas, uno acá cruza estas puertas, se siente ya como en una isla y yo sé que van a haber clases de cocina, muestras gastronómicas. ¿Qué va a suceder en este espacio? Así es. Hoy vamos a contagiar un poco lo que es el efecto Aruba. El efecto Aruba, como mencioné, no es solo playas. Aruba tiene mucho más por ofrecer y hoy vamos a mostrarles un poco de la gastronomía de Aruba. Aruba tiene muchos platos típicos, fusiones en la isla. Aruba tiene más de 200 restaurantes muy buenos y hoy queremos traerles y mostrarles estos restaurantes. Invitamos hoy dos chefs desde Aruba y no cualquier chefs, chefs muy renombrados y muy conocidos en Aruba, nuestros amigos Irvin y Ever, son dos chefs que trajeron o vinieron hasta, hasta Bogotá para mostrarles los, los platos y, y que todos los colombianos comprenden y prueban lo que es el efecto Aruba. Bueno, muchísimas gracias y yo quiero que conozcamos acá los chefs. Yo sé que uno repite por acá, entonces bueno, ¿qué nos va a traer en esta edición? ¿Qué nos va a presentar acá? Que tenemos una croqueta de camarón al curry. El curry es algo típico del Caribe, también inspirado por los um, indios que vinieron de, de India a, a, vivir en el Caribe. Y um, un poco picante, nos gusta el picante en el Caribe. Y en Aruba es muy tradicional de tener croquetas de diferentes sabores, pues de pollo, carne o de curry. Um, los ingredientes, háblenos de esos ingredientes que no pueden faltar. Lo que es el principal es el camarón. Lo picamos y se saltea con ajo, um, cebolla y los, y los especies. Y luego se guisa con un poco de, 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 de consomé vegetal. Le echamos el curry y mantequilla y se sigue guisando. Y luego el, el, el leche de coco y lo maramos con harina y lo formamos en bolitas. El producto es así. Antes de apanizar, tenemos el, se llama el salpicón de curry camarón y luego lo formamos en bolitas de 15 gramos y freímos y lo servimos con un croqueta de, con un salsa, sorry, de, de hogao caribense. Bueno, este es el resultado final del plato, pero también sé que hay un chef que llega por primera vez acá a Colombia. Bueno, chef, usted también, ¿qué va a presentar? ¿Qué le va a enseñar a la gente de Bogotá a preparar? En Aruba hay un plato uh, que es uh, como un guiso de pollo con alcaparras, pimentón, cebolla, picalili, que es como una mostaza uh, y pepino. Y lo que hacemos es con caldo de, de pollo, cocinar el pollo con estos vegetales y después agregarle queso. Um, en este caso lo hacemos pastechi, que es como una um, empanadita, que como un snack. So, es un poco el sabor de Aruba también. Bueno, muchísimas gracias. Y estos son los sabores de Aruba que puede disfrutar en este festival gastronómico desde Bogotá, Colombia. Angie Jiménez para Telearuba. E acurado de Internacional Fiscal di Venezuela ta acusa Edmundo González di no parece dilante Corte Supremo como tambe di no reconoce presidente Maduro como ganador absoluto di eleccion. Tambe den deporte, Comite Olimpico Arubano ta lansa su Capacity Building Training. Tur esakinan y mas na caminda, keda cu nos. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Ta bira bunita. Bon dia, mai. Kon bai? Bon dia, mi yu. Kon bai? Bon. Bon, di kon mai so ta ku e baby kiden? Sí, mi so ta kuné kiden. Anto kiko? No, ho. Nos a bin pa spuit. Nos ta kla pa spuit paden. Anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné li. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Comite Olimpico ta organisa Capacity Building Training Manera ta konosí, mayoria di deporte na Aruba tin un federashon kaminda tin 24 afiliá na Komité Olímpiko Arubano, ku ta e grupo ku ta den deportenan olímpiko. Den kuadro di esaki, Patrick Werleman, ku ta direktor di e Departamento di Desaroyo, ta organisá un kurso kaminda lo traha riba e kapasitashon di e dirigentenan deportivo den vários área di interes pa asina nan por traha mas efikas. Lo tin den total djesun dia di kurso, unda ku ekspertonan eksterno lo duna splikashon den diferente área. Ku e kapasidatnan aki Federashon Deportivo por ta mas fuerte den e parti di atministrashon, maneho i komunikashon, asina mehorando e nivel di deporte na Aruba. Komité Olímpiko ta kontento pa mira ku e akogida ta hopi bon, ku mayoria federashon inskribí pa partisipá den e kurso aki. Ta mira ku e federashonnan ta balorá e apoyo aki i sigur lo hasi bon uso di e oportunidat aki. Na aña 2007 i na aña 2019 COA a hasi un enkuesta bou su federashonnan miembro i den ambos enkuesta nos a konkluí, nos a mira, konstatá ku e federashonnan tòg falta den algun área mehorashon pa nan operá un tiki mas efektivo. I a base dus di e konklushonnan ei nos a desaroyá un Capacity Building Training ku nos ta bai ofresé nos federashonnan e aña aki. Den luna nos ta kuminsá den luna di sèptèmber i e ta sigui te fin di novèmber. E Capacity Building Training aki ta spesífikamente pa nos federashonnan i spesífikamente pa pa yuda nan, pa duna nan, ofresé nan tools pa nan por mehorá nan operashon. Awendia desaroyo ta desaroyando hopi lihé, teknologia ta desaroyá hopi lihé i un federashon mester bai ku e desaroyo. Un federashon tin un posishon den komunidat I e posishon ei ta kambiando kontinuamente i nan mester ta prepará pa esei, riba parti finansiero, riba parti di voluntario, parti di membresia, di plannan stratégiko etsetera. Dus einan nos kier seta algun di e maneranan ku nos ke yuda ofresé nan tools a base di kual nan por sigui traha i desaroyá nan federashon pa bo mester tin un posishon mas fuerte den komunidat i pa nan mes ta operá un tiki mas efektivo. E tópikonan ku nos ta ofresé, Anastasia van Daal lo splika un tiki mas di esei. Nos tin shete tópiko pa e Capacity Capacity Building Training. Nan lo ta Governance and Leadership Development, Financial Management, Legal and Regulatory Compliance, Communication and Marketing, Event Management, Strategic Partnerships and Collaborations, and Digital Strategy. E ultimo dia cu lo ta 29 di november ta e clausura y entrega di certificado. E Capacity Building Training lo tuma lugar na e auditorium di API y e lo ta tur djamars cuminsando dia dies di september y e lo ta di shet or di anochi pa dies or di anochi. Cada topico lo wordo duna door di expertonan den nan area y dus cada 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 seccion lo tin un experto, dus ta sumamente importante pa pa esaki nos nos menciona esaki pasobra no ta hendenan di COA mes ta bay ta duna e charlanan aki, e topiconan aki, no, nos a busca hendenan exterior, dus pafó di COA, cu ta experto cada un riba nan propio tereno, anto nan lo yuda nos den e training aki. Te awoki nos tin dieskuater federacion cu a confirma caba y nos ta haci un suplica hopi fuerte na e federacionnan cu ainda falta pa confirma, pa por fabor confirma boso presencia. Nos ta invita e presidente, secretario y tesorero, por lo menos nan tres, pa bin atende na e trainingnan aki cu ta sumamente importante. Por cierto ta cuminsa otro siman, dia dies di september, djamars, dus tin algun dia ainda pa confirma. Tuma contacto cu COA via email, telefon of sea cerca Anastasia of via ami pa nos tuma bo registracion, e nombernan etc. Pa bo federacion ta den e training aki. A peticion general Tele Aruba lo pasa e gran parada cultural cu a tuma lugar siman pasa djasabra shete di september pa shete or di anochi na Canal 23. Wak y rebiba e momentonan special di e parada y con e participantenan a ilustra e folklor di Aruba den trahenan típiko i kolorido. Músika sigur no por a keda for ku a deleitá tur esnan ku a presensiá e parada ku e ritmo típiko di Aruba su kultura. Pues no pèrdè esaki riba djasabra shete di sèptèmber pa shete or di anochi na Kanal 23. I mesora tras di e parada di folklor ta sigui ku Art Fashion ku ta forma parti di e Aruba Art Fair 2024. Tele Aruba lo pasa e show kompleto djasabra shete di sèptèmber pa nuebe or di anochi tantu na Kanal 23 komo na Kanal 13. Un desfile di moda ku un propósito. Diseñadornan a iluminá e pasarela ku e pañanan ku ta eko e yamadanan di kambio rònt di e tema Activate. Diseñadornan di Aruba, Colombia, Hulanda, Sint Maarten i tambe Kòrsou a desplegá un tur kreatividat artístiko pa asina selebrá e Marcha pa Libertat i Inovashon den Moda. Pues no pèrdè esaki djasabra shete di sèptèmber pa nuebe or di anochi tantu na Kanal 23 komo na Kanal 13. I den nos segmento internashonal Fiskal General di Venezuela a akusá opositor Edmundo Gonzalez di no presentá delante korte i no aseptá e resultadonan ofisial ku a duna viktoria na presidente Nicolas Maduro. Ademas, siguiente dies di sèptèmber lo tuma lugar e debate presidensial entre Kamala Harris i Donald Trump Como tambe nan yega na un acuerdo tocante e reglanan pa e dia di debate. Y a manda hoben Colt Gray e acusado di a mata cuater persona durante tiroteo na un centro di detencion na Gainesville, Florida. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El fiscal general Tarek William Saab señala que Edmundo González fue presionado para no asistir a los llamados de la justicia y que está fuera de lugar la comunicación que envió su abogado José Vicente Aro denunciando falta de garantías para el opositor. Y dice que es inocente. Si usted es inocente, ¿por qué no vino a la primera citación, a la segunda citación, a la tercera citación? Entonces luego envía una carta. El funcionario nuevamente responsabiliza tanto a González como a la líder opositora María Corina Machado de los crímenes registrados en medio de las protestas postelectorales. Son los autores intelectuales de la muerte de 27 venezolanos durante los días posteriores al 28 de julio. Luego de esta declaración, Machado envió un mensaje en sus redes sociales en el que acusa al fiscal de ser un brazo de la persecución y el terrorismo de Estado en Venezuela. Además, asume la responsabilidad por la publicación en Internet de las actas electorales que le dan la victoria a González. Más temprano, Machado pidió a Estados Unidos aumentar la presión sobre Maduro y su círculo para que se vean forzados a negociar su salida. Ciertamente creo que Estados Unidos debería hacer mucho más, y yo he sido muy clara con ellos y con otros países. Creo que los autores de violaciones de derechos humanos y crímenes contra la humanidad deberían saber que tendrán que rendir cuentas. El fiscal general informó que el militar estadounidense detenido en Venezuela entró al país de manera ilegal y que también tiene nacionalidad mexicana. Desde Caracas, Venezuela, les informa Adriana Núñez, Rabascal de La Voz de América para Tele Aruba. Pese a tratarse de un menor de 14 años, el sospechoso del tiroteo en la escuela Apalachee en Winder, Georgia, ha sido procesado como un adulto y será judicializado por el homicidio de 4 personas, entre ellos 2 estudiantes de su misma edad, Mason Schermerhorn y Christian Angulo. La hermana de Angulo abrió una cuenta para recolectar treinta mil dólares y cubrir los gastos funerarios. A la tarde de este jueves, cerca de 2.000 donaciones se habían registrado y el monto superaba los sesenta y nueve mil dólares. El sospechoso fue transferido este jueves al Centro de Detención Juvenil de Gainesville a la espera de ser presentado ante un juez. Una vez encontraron al sujeto, este se entregó inmediatamente a los oficiales y fue detenido. Según información del FBI, en mayo de 2023, el sospechoso y su padre fueron entrevistados tras recibir información anónima sobre publicaciones con presuntas amenazas de tiroteo en una escuela del sector. El padre declaró que tenía armas de caza en su residencia, pero el sospechoso no tenía acceso a ellas sin supervisión. El sujeto negó haber hecho amenazas en línea. Según las autoridades, un nuevo sistema de seguridad fue implementado hace una semana en la escuela que fue blanco de ataques, y este permitió una rápida reacción ante el incidente. Estudiantes de la escuela Apalachee narran su experiencia durante el primer tiroteo registrado, tras el regreso a clases y el número 45 en planteles educativos este año. Todos nos arrastrábamos por el suelo, empujábamos los escritorios, nos pusimos contra la pared, movimos los escritorios frente a nosotros, nos agachamos y esperamos a la policía. Hasta el momento, la Asociación Nacional del Rifle no se ha pronunciado sobre el incidente, el cual mantiene vigente el debate en torno al control de armas. Los equipos de campañas de Kamala Harris y Donald Trump finalmente acordaron enfrentar a ambos candidatos en el debate presidencial el próximo 10 de septiembre. El encuentro será sin público. Las normas son similares a las del debate entre el presidente Joe Biden y Trump el pasado mes de junio y se concluyó que los micrófonos estarán funcionando solo para el participante que deba hablar. Mientras llega el día de este encuentro que se celebrará en Filadelfia, la campaña sigue enfocándose en la economía. Desde Nueva York, el aspirante republicano dijo que su oponente es responsable del desastre económico en la nación. 1,3 millones de trabajadores se han quedado sin empleo en los últimos 12 meses. No sé si alguien sabe que la familia estadounidense típica ha perdido más de veintiocho mil dólares debido a la inflación galopante. Mientras tanto, la candidata demócrata se comprometió a estimular a los propietarios de negocios emergentes. A través de redes sociales, compartió su propuesta para reducir trámites burocráticos, mejorar los procesos estatales de licencias en zonificación y modernizar regulaciones. Por eso, parte de mi plan es ampliar la deducción fiscal para empresas emergentes a cincuenta mil dólares. Es básicamente una reducción de impuestos para iniciar una pequeña empresa. Por otra parte, la ex representante republicana Liz Liz Cheney, dijo que votará por la demócrata Harris. Afirmó que los electores no pueden darse el lujo de votar por un tercer candidato para detener a Trump. Es el reporte. Soy José Perralete de La Voz de América, en Miami para Tele Aruba. E televidente sa cu ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi te otro bia.